Halo abang-abang mpok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. R ili keke like SAH rere sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Assalamualaikum, Bang Toing. Cari siapa, Neng? Cari Bang Toing, Bang. Ya, orangnya baru aja pergi, Neng. Pergi kemana, Bang? Kagak tahu dah. Emang dia utang apa, Neng? Kalau boleh tahu, dia mah emang begitu, Neng. Suka utang sana sini. Saya cuma ada perlu doang kok. Kirain lagi utang kali. Ya udah, Mamang jalan lagi dah. Duh, kemana sih? Udah nggak aktif, dicariin susah. Kamu kenapa sih, Yang? Aku salah apa sih sama kamu? Bagaimana, Mang? Curiga nggak dia? Kagak lah, emang gue punya tampang copet apa? Udah sini, mana upah gua? Nih, jangan banyak-banyak nih, tertuman lagi. Buset, penghinaan ini mah. Lu kagak ngeliat acting gue bagus banget tadi? Masa cuma dihargain gocap? 200 lah. Buset dah, timbang acting gitu doang 200. Bocah juga bisa banget, Mang, timbang disuruh acting goro doang mah. Lah, jangan disamain sama gua lah. Yang jam terbangnya udah sekelas aktor. Udah sini, ntar gua kasih tahu nih cewek yang tadi kalau sebenarnya lu ada. Lah, ya udah nih. Nah, kalau begini kan sama-sama untung. Untung kentut. Tapi ngomong-ngomong, siapa itu, Ing? Gua tau banget. Yalah, udah gue bayar masih kepo aja ya. Bukannya begitu keponakanku. Boleh tuh kalau dia mau sama gua. Kakak. Cing Saro. Nih laki lu nih, pengen main cewek nih. Buset, bercanda gua meded. Lai, lu ada gocengan apa? Tambahin gua beli rokok Win Kretek. Wah, pas banget. Toing lagi ulang tahun nih, Den. Lah, siapa yang? Ya, gua parah nih cewek yang tadi. Yah, kena genjutsu nih sama gua. Wah, happy birthday, Ing. Nambah umur, nambah ganteng aja lo, kayak gua. Pokoknya sehat selalu dah, ponakan gua. Ponakan gue ini, Den. Ponakan lu mah doer no. Iyalah, sama aja udah. Kalau lagi butuh begini mah. Yah, dialah. Ya selamat gue ya. Minta tolong sama dia ini. Lah, kok nyesel? Usia bertambah mah, Ing. Jangan diseselin. Iya nggak, Lai? Yoi banget. Udahlah, doa gua kagak dapet apresiasi nih. Ah, hai deh. Ya, rugi. Tuh nih, udah sono pada kemana kayak lu? Empat banget gue rasanya. Nah, emang gue pikirin. Kakak. Ayo Don, kemon. Rezeki emang agak kemana ya, Lai? Uhuy. Lah, habis dari mana lu, Bel? Habis nyari Bang Toing, Bang. Dia kemana sih? Nomornya nggak aktif. Di rumahnya juga nggak ada. Lah, ilok apa? Perasaan tadi dia pulang habis curhat sama gua dah. Lu ngeliat Toing, Wer? Lah, kagak. Emang apa? Nomornya nggak aktif, Bang. Di rumahnya juga sepi, nggak ada orang. Bella khawatir dia kenapa-napa, Bang. Yelah, Toing mah jangan dikhawatirin, Bel. Jangan kan manusia, jin aja ketar-ketir kalau ngeliat mukanya dia. Kek. Apaan sih lu? Kagak lucu bibir. Yaudah, coba abang teleponnya ya. Halo, assalamualaikum, Cing. Kagak, Cing. Toing ada itu di rumah. Kagak, Cing. Soalnya nomornya kagak aktif, Cing, diteleponin. Ya udah, makasih ya, Cing. Assalamualaikum. Kagak ada juga Bel di rumahnya nya. Duh, kemana sih? Bella salah apa sih sampai dia nggak ada kabar? Lah, salah apa? Ya, Bella juga nggak tahu. Udah, sekarang lu ke warung Pomarni, Uk. Ngapain ke warung Pomarni? Beli menyan, biar gue bakarin di sini. Siapa tahu taunya nongol. Kek. Dikata Toing dedemit dodol lipet kali. Ya udah, Bella balik aja dulu. Ntar abang yang nyariin Toing. Iya, Bang, tolong cariin ya. Ya udah, Bella izin pamit dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati, Bel. Ing, nikmat mana lagi yang kau dustakan? Punya cewek kaya, terus mukanya cakep, ditambah perhatian lagi. Pakai segala kagak demen. Ing, makan beliau aja lu, Ing. Ini bukan soal demen apa kagaknya, Ok. Ini soal hati dan perasaan. Mau dipaksa kayak gimana pun, kalau hatinya belum terima, sampai tompe lu disamber geledek juga, Toing tetap nolak. Iya sih emang. Kadang gue mikir begini, Wer. Toing jelek aja, ada yang demenin ya. Apalagi gue yang gantengan. Apa lu kata, Uk? Lah udah budek lu, Wer. Mata lu, coba itu ulang lagi kata-kata lu. Toing aja yang jelek, ada yang demenin. Apalagi gue yang gantengan, budak. No, ada klinik no. Ayo kita berobat, Uk. Siapa tahu waras lu. Buset, siapa yang sakit koplak? Lah, lagian muka kayak talangan air, segala ngagul. Enak banget gue denger ah. Antepin ya, Pak, biar gue senang. Iya, gue mau ke warung Pomarni dulu ya, Wer. Wah, minta diminyakin lu ya sama Pomarni. Kagak paham udah lu caranya. Koi mili gaya, Koi mili gaya, meto hil gaya, meto hil gaya. Siapa taunya lu, siapa taunya lu. Koi mili gaya, miri gaya, duru. Koi mili gaya. Buset, etan sabir, kagak mau mampus sama lu. Lah, lu ngapa lih? Kagak, Po. Rika udah pulang, Po. No, di samping lagi nyuci piring. Ini baru cewek dia mana namanya. Udah sono, Po. Biar gua sama Rika aja yang jagain warung lu. Kagak. Ntar lu macem-macem lagi sama ponakan gua. Buset, belum tahu gua berarti lu, Po. Gue tuh sosok laki-laki yang selalu berpegang teguh sama komitmen, Po. Kalau belum sama, kagak bakalan gue colik, Po, ponakan lu. Kecuali kagak ada orang. Kagak mau modar apa lu? Yaudah, gua kasih kesempatan nih buat lu deketin ponakan gua. Tapi syaratnya jangan lu nodain ponakan gua. Kalau sampai ponakan gue lu apa-apain, gue perkosa lu seumur hidup. Buset, mendingan gue diponis mati dah daripada diperkosa seumur hidup sama banci. Makanya jangan diapa-apain. Yaudah, gue mau live TikTok dulu. Akhirnya bisa berduaan juga sama pujian hati. Pagel, ame pele, ya apa, hogayahu, iha. Halo, Sheila, besok jadi kan ke kebun binatang ya? Iya, naik motor sama abang. Yaudah, besok abang jemput ya. Waalaikumsalam. Kayaknya Sheila udah mulai tertoing-toing nih. Buktinya dia mau gue ajak ke kebun binatang. Dia bilang nelfon lagi, merusak suasana aja. Angkat kagak ya? Gua angkat ya. Iya, halo Beb. Iya, tadi abang ketiduran, jadi nggak tahu kalau belok kesini. Udah, abang udah makan, udah mandi, udah semua pokoknya. Kok dadakan banget Beb ngajak kondangannya? Tapi besok abang ada kerja bakti di sini, jadi nggak bisa. Iya, soalnya jalanan air di sini pada mampet. Kalau bukan anak muda sini, siapa lagi bersihin? Kepala desa di sini kan taunya dana desa doang. Kalau soal jalan rusak, jalanan mampet mah kagak tahu dia. Maaf ya Beb, bukannya kagak sayang kagak cinta ini, tapi emang kagak bisa. Kapan-kapan dah kalau temennya nikah lagi, kita kondangan bareng. Iya, waalaikumsalam. Ya, lama-lama jadi gak enak gua sama Bella, bohongin dia mulu. Jadi kesian gua sama Bella. Gara-gara kau ini, gue disuruh pura-pura suka, jadi serba salah dah gua. Pusing pala Salman kan.